Ça fait depuis 2016 que je travaille chez Caritas dans les foyers de demandeurs d'asile. Waxaan ahay Soomaali, waxaan magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Je viens de la Guinée-Conakry. I am from in Somalia. I am 21. Hadda waxaan ku sugnahay Luxembourg, gaar ahaan Bigonville. Bigonville is very much good. Ça me fait plaisir parce qu'il n'y a rien du mal qui m'arrive. C'est Dieu qui est grand. Je suis responsable et coordinatrice du foyer de Bigonville. Principalement, nos missions sont le soutien social, l'accompagnement éducatif, la gestion du foyer au quotidien. Ils sont ici pour un certain temps, le temps de se mettre en route. Certains sont ici quelques semaines, d'autres malheureusement, parce que leur dossier n'avance pas, quelques années. Hi. Hi. How are you? I'm Serge. I'm Viken. Hello, Viken. Welcome to Bougainville. Thank you. Welcome to Luxembourg. Thank you. I'm excited to listen your music and your singing. Okay. What kind of music you like to singing or you writing? Well, like most songs are about like romantic, like Yeah, traditional. Some are love songs, some are about love and life and death, like all the songs. But there are also some songs about society here in Luxembourg. Okay. Living in Luxembourg, working in Luxembourg, and also people who come here to Luxembourg. Like, Yeah. like you, you came here to Luxembourg. Yes. When did you come to Luxembourg? I'm from Iraq, originally Armenian, and arrived to Luxembourg like 2 years ago. 2 years ago. Yeah. Okay. So what is your job, or what were you working before you came? My job, like it's decorator for event, and I like to make handmade decoration. And now I have a new job to make catering. Okay. It's like homemade food. Good. What's your thinking for the Luxembourgish music in the future? There are lots of very young and talented musicians around. I think we don't have to worry Cool. about the future of music in Luxembourg. Nice. Bonsoir à toutes et à tous. Je m'appelle Ousmane Kamara. Bienvenue au nom de tous les résidents du foyer de Moulins de Bigonville pour ce concert musical. Maintenant, je vous laisse accompagner de Serge Tonard. Merci. Doheem sinn ech net méi doheem, doheem, do ass kee méi doheem, doheem, do wunnen nach meng Dreem. Hei sinn si net openthaltsgenehm. Ass nach Plaz hei? Ech ma mech och ganz kleng, ech ma mech och ganz reng, Pabeieren hunn ech keng, Pabeieren hunn ech keng. Looss mech eran, ech sinn nëmmen op der Rees. Looss mech eran, ech schenken dir mäi Schweess. Notz mech aus, ech bauen dir däin Haus. Schoun deng Hand, ech botzen dir däi Land. Ass nach Plaz hei? Ech ma mech och ganz kleng, ech ma mech och ganz reng, Pabeieren hunn ech keng, Pabeieren hunn ech keng, Pabeieren hunn ech keng. mech net méi brauchs, wann s de mech net méi kenns, da setz mech iwwer d'Grenz. Ech a mäi Kand, mir si lo nees am Wand. O du klengt Land, gëff mir nach eemol d'Hand. Ass nach Plaz hei? Ech ma mech och ganz kleng, ech ma mech och ganz reng, Pabeieren hunn ech keng. Ass nach Plaz hei? Ech ma mech och ganz kleng, ech ma mech och ganz reng, Pabeieren hunn ech keng, Pabeieren hunn ech keng.